Валад, вообще уд кылӥське монэ. Только асьтэлэсь. Уд кылӥське ни, тэмдэс копак пуктӥськоды, ӧжыт гинэ али золгес кари, и разнобой кошким. И ӵош кутскиськом. Мукет коллективъёсты тани адӟиськод, сыӵе зол коллективъёс, сыӵе зол экто. Милемлы нош мармылы меда синмасько шуса, куддыр паймиськом но и куддыр выступатьтыны но. Ой, кызьы меда выступатьтом, ой, асьмеос быгатом меда. Тӥни озьы но куректӥськом но, нош опять адямиос, зритель, нош умой сыӵе зол пумита но, и сэре ми паймиськом ини бон, милемлы но, значит, паймыны можно шуса. Видимо, вот тӥни удмуртлэн сыӵегес ук самооценка марлы ке но пичигес. Вот удмуртъёслэн. Премия «Душа России» вручается Михайловой Татьяне Владимировне, художественному руководителю народного ансамбля гармонисток «Арганчи», Удмуртская Республика. Кык пуштырыз, марлы, ну, со руководительлэн озьы дыр ини, марлы мон отчы весь вань мыдэмен кулэ вал дыр со арганчиосын потса басьтыны со наградаез шуса но. Остэ, Инмаре, Инмаре, шуко, мон со наградалы, мон, кызьы шуод ай, не заслуживаю как руководитель. Но арганчиос заслуживают со наградаез. Ӵемгес шудоно шуи, это, куплет. И мон шоры уд учкиське, йырдэс ӝутӥськоды но. Утча, утча. О, на, бичай. Здравствуйте. Михайловна, кытын? Может, озьы со луыны но кулэ ӧвӧл. Сое эфире поттоды-а, уд-а, уг тодӥськы. Азьло дыр, ну вот, гуртысьтым как адями ыше, мон арган бордам кутскисько вал ини, арганэным шудыны. Дыры тросгес вал, шуод-а, арган кутылыны, пока анай-атай гуртын ӧвӧл. И весь шудӥсько вал. Мон но будӥ та коллективын. Кузпалэ кулэм бере арганчиос мыным юрттӥзы больше всего. Соин мон туж сыӵе мӧзмыса пуконэз, вот, секытэн мон ӧй пукы. Сюлмын со котьку но, котькуд адямилэн вань дыр, малпаськон но, куректон но, но мон калыкын вал. Мае шудомы? Али шудом. Мае? Мае ке но. Фаина Павловналэсь кырӟанзэ. Тулыс мылкыд, кырӟаны дасяськиськом, пукиськом пуконлэн дураз гинэ. Школьникъёслы каждый раз верасько, тазьы до того, что мон шудыны гуртам но тазьы кутӥсько ке. Так, так, пукиськод ке, кырӟаны уд быгаты. Кызьы? Тудвуос ни шудо. Тудвуос ни шудо. Тудвуос ни шудо. Сюлмам яратон кенӝем, мылкыдын мелоке. Киосыд нош киосам, сюлэмыд нош сюлэмам, малпанъёс луо огъя, мылкыдмы ӵошен поръя. Ветлӥсько ни мон тӥни 88 арысен кутскыса. Екатерина Леонидовна пыриз мон доры но шуэ: мон тынэсьтыд, пе, кылӥ, это, арганэн шудэмдэ, пе, озьы, пе, веразы адямиос. Мон, пе, озьы кылдытӥсько, милям арганчие, пе, марым кариськомы, арганчи ансамбль, пе, вань, вань, пе, ветлӥсьёс. Сэре ветлод-а, пе, но, мынам, пе, пичи ай но, мон малпаськи ай первой. Аслам сыӵе потэ кадь, о. Сэре ветло, шуисько. Тӥни озьы мон потӥ гуртысь. Мон весь ваньмаз ветлыса ӧй вутты, конечно. Корка пуктыны кутским, корка пуктыкумы кылиз, мон ветлытэк кыли. Даже бӧрдыса кыли вал. Мынэме потэ вал, но кытчы мон, корка пуктыны кулэ вал соку. Сэре эшъёсы берто ке, бӧрдыса но пуктам вань, что мон ветлытэк кыли шуыса. Азьло вообще туж трос вал. Лыдэн вераны ик уг тодӥськы ни но мон али. Ну, трос вал, трос. Али ӝыныез быземын ни, тани, например, кошкылэмын ни. Всё, шуко, уг ветлы ни, Владимировналы но шуисько, монэ эн чортэ ни, мон уг ветлы ни, валай. Нош чорто, мылкыдме аслэсьтым ачим уг вормиськы, мыноно кожасько. Куддыръя тани гуртын но, али но кыӵе ке сием потон дыръёс вань, тӥни озьы ик ужме куштыса, мынам арганэн шудэме потэ. Мон ужме но куштӥсько но, арган шудыса пукисько. Куддыръя тани бызем берам первойгес, ну, бабуше вӧзын эшшо пересьмы вал на милям. Всё равно шуозы, ук эн ужлы ёрмем-а, мар-а, арган шудыса пуке татын. Умой поттэк потӥсько вал мон, или вуж корка потӥсько вал, одӥг пол минчӧын но шудэме вань, медаз кылы лишний раз шудэмме шуыса. Сыӵе дыръёс но тӥни луыло. Кин ке уг ветлы ке, кин ке со пыр потэмын ӧвӧл, соос ноку но уз валалэ сое. Кыӵе со мылкыд луэ. Семьяосмы но валазы, кинлэн семьяез ӧз вала, со ӧз ветлы. А ми кылимы сыӵеос, кинлэн семьяоссы валазы, кузпалъёс валазы, пиналъёс чидазы. Пиналъёсмы но сямен ветло уг ай милям вал. Али бызьыса кошкылэмын ини ваньмыз. А так пиналъёсын, нылъёсынымы сямен ветлӥськом вал. Кузпалъёсмы, пиосмы кылё вал гуртэ. Ас поннам ӧй дышсал дыр шудыны озьы, кызьы али мон шудӥсько. Вот Екатерина Леонидовналэн мылкыдыз, со шуэ учкыса, шудэмед ке но ӧз поты, шудод. Сыӵе со быгатӥз мылкыдэз ӝутканы. Кузпалы серекъя вал сое, пе, егуэ ке но пытсад, со отын но арган шудыса пукоз, шуэ вал. Мон бырин бӧрдӥ, я, бӧрдыкум но снимать тӥ табере. Мар но мон бӧрдӥ? Мон мар-о бӧрдӥ, шумпотыса, тӥ луысалды, мар ужасал шуыса, вераны кутски но. Мынам, шуко, куректонме но, шумпотонме но, шуко, соослы верасько. Мыным ведь тоже туж сыӵе зол руководитель бере, мыным коллективе кутскыны туж секыт вал. Кызьы мон сое быгато, мон сое вообще-то быгато-а, уг-а. Конечно, тодӥсько, Екатерина Леонидовна сямен шудыны но уг быгатӥськы, уг быгатӥськы но, но мон сое мед возё, мед быгато. Кыӵе ке но вакытэ вал, уг поты ни вал мынэме Антонова Екатерина Леонидовна кошкем берегес. Потому что дышемын вал солэн шудэмез улсын кырӟаны. Татьяна Владимировнаен сцена вылэ потӥм но, вот шудэмез уг яра но, уг шу но, просто Катя апай сямен уг шуды. И вот сыӵе мылкыды вал ини ветлонтэм кадь. Сэре одӥг поездке мынӥм, мукет поездке мынӥм. И всё, озьы ик мон втянулась, ну, удмурт сямен но, ӟуч сямен но вераськисько ини. Отчы кыстӥськи. Этим коллективом фестиваль «Сметанинские встречи» запомнится на многие годы. Я убеждена. Встречайте по-настоящему тёплыми аплодисментами, на которые вы сегодня способны, друзья! Ансамбль «Арганчи», Удмуртская Республика, руководитель Татьяна Михайлова. Народная песня «Гармонист идёт». Ми же дышетскемын ӧвӧл бере, куддыръя ми тани сыӵе возьдаськыса мыноно, сыӵе артистъёсын выступатьськом ук. Арганчиос но соос ведь мыно ини. Али интернет пыр учкыса улӥ со сметанинские фестиваль ветлэме, сметанинские встречи ветлэмез. Отын чисто пиналъёс, сыӵе зол шудо соос, соос ваньзы школа искусствоез быдтэмын или дышетско ай. А милям нош ваньмыз самоучкаос ук, шуса мон озьы кузпалы вераса учко. Куараме пуктӥзы кырӟаны. Ну, уг быгатӥськы, конечно, кырӟаны, кызьы дышетскем адямиос, дышетскем ӧвӧл бере кырӟаны. Но пичи дырысеным весь потэ вал Алла Пугачёва луэме. Ӧз куты Пугачёва луыны. Ну, сперва необычно потэ вал школаын со мукет ролез, а лыктӥськод коллективе, вообще мукет луэ. Соос асьсэос ӧтизы монэ. Кылем арын ик ӧтё вал ни, но Катя апай уг лэзьыгес вал ай бадӟым нагрузка шуса, султыса шудыны секыт шуса. Пельпум. Куз жаде. Пукыса то капчи, а если султыса, ещё эктыса и кырӟаса, секытгес ик. Здравствуйте. Здравствуйте. Елена Михайловна, толон родительёс тросэз ӧй вал собраниын. Хоть тон доярка мед луы, хоть тон кунян сюдӥсь, хоть тон продавец, хоть тон директор, ми ваньмы одӥг кадесь. Вот татын мон озьы уг быгатӥськы школаын. А вот соос пушкын мон да. Мон сыӵе ик адями, кыӵе соос. Мон асме одӥг но директор но мон уг кариськы отын соос пӧлын. Мон сыӵе ик соос кадь ик адями. Таиз кытын но, Эстония вал, Финляндия. Финляндия дыр. Сорокина ӧвӧл ке, значит, Эстония ӧвӧл. Финляндия. Литочкино ветлэмын, потому что... Кытын но мон татын вань-а бон? Тани, тазьы возьматӥсько мон тыныд. Та мон-а, мар-а таӵе? Ваньмыз сюре дыр. Костюменыз. Точно, ой, ой, но токмане. Ох, таиз Екатеринбург, о. Я, мар-а, обрядэз нуллӥм вал. Солдат пи келянэз но. Таиз. Отын ук, о, режимез мукет азе. Кыӵе Финляндия, Улын Юри, Малопургинский район. Финляндия. Таиз тани, мар-а, Заволокин ветлыку, мар-а, этот, прудэ васькон дорын. Мон верай сое, ова. Тӥни. Геннадий Заволокин тоже милемыз адӟиз, о. И со весь ваньмыз тани тазьы султытӥз но, и давай шудыны косэ. Неужели тӥ весь ваньды шудӥськоды шуса, тани тазьы пельыныз арганмы борды кариськыса, кылзӥськыса ветлэ. В мире такого нет, шуиз со милемлы. Шумпотыса учко, паймыса учко ми шоры. Султо и чапко милемлы. Концерт уг кутскы на, а вот султо но сыӵе чапко милемлы. Но Удмуртиын сыӵе ик ӧвӧл, потому что дышемын ини. А тани потӥськод ке мукет республикае, отын мукет уже соослэн настроенизы. Мон витетӥ арзэ гинэ ветлӥсько, потому что ми туж кыдёкын улэмын. Мынам картэ военной бере, со монэ олокытӥ но нуллӥз. И куке татчы бертӥм, мон соос доры куриськи, куриськи, монэ басьтӥзы, дышетӥзы арганэн шудыны. Ми тани пумиськиськом ке, со уже кыкетӥ семья милемлы. Со вот тани та ансамбль кыкетӥ семья. И вань шумпотонмес вераськом соослы, куректонмес вераськом, быгатӥськом огмылы огмы юрттыны. Милям пиосъёс, оло вань на соос арганчиос, оло ӧвӧл ни но. Ну, тани Эдэй гуртамы юон дыръёс луэ ке, пиосмы та арганчиосты туж сьӧрад но, кышномуртъёс ке шудо. Тазалык лябӟе ини табере, аресъёс вань ини. Аресъёс вань бере, лябӟоно. Кырӟанзэ но кырӟаны кулэ, арганзэ но шудыны кулэ. Тӥни озьы секытгес ини табере. Бон пиналъёссэ кулэ вал но, тани пиналъёсыз туж ӧжытгес шудӥсьёсыз ини, нылъёс. Малы озьы, ум тодӥське. Пиналъёсты тани кулэ вал да. Бон кӧня, кызьы быгатом на, кызьы тазалыкмы луиз на, озьы ветлом ай но. Адӟом, может, сэре мукетъёсыз но лыктозы ай. Мед выльмоз вал со, медаз быры вал. Народной нимы но вань бере шуса ини тӥни озьы. Ещё раз. Вот сыӵе коллектив кылдэм бере, что вот кышномуртъёс гинэ шудо. Вылэ ӝутыны мон уг но быгаты, но копак чутрак улэ но медам уськыты шуса туж куректӥ. Мон сое мед возё, мед быгато шуса турттӥ мон.